أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقه أقوالنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari Hafizahullah, dan yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz, al-ustadzat, a'azzakumullahu jami'an, serta yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat, a'azzakumullahu ta'ala jami'an. Alhamdulillah, puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita masih lagi diberi oleh Allah peluang serta kesempatan, khususnya untuk bersama-sama hadir dan berkumpul di rumahnya yang mulia ini melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita memohon, berdoa dan bermunajat kepada Allah agar setiap amalan dan ibadah yang kita kerjakan, khususnya salat fardu maghrib yang baru sahaja ditunaikan, ianya mendapat taufik, diridai serta diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita masih lagi membicarakan tentang wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan mimpi, yang mana pembahasan kita masih lagi membicarakan tentang 6 kaidah ataupun 6 asas takwil bagi ar-ru'ya. Maknanya kita mengatakan bahawa khususnya di dalam Islam, mimpi itu boleh ditakwil, bahkan memang ada takwilnya. Dan dari mana sendaran serta asas yang kita gunakan sehingga di dalam Islam memang diakui, bahkan memang ada takwil mimpi itu. Karena seperti yang sudah kita sebutkan sebelumnya bahawa ar-ru'ya tu'tabar ilman min ulumil Islam, yang merupakan satu daripada ilmu pengetahuan yang wujud di dalam hukum hakam agama Islam. Jadi 6 sendaran ataupun asas bagi kita mentakwil mimpi itu. Maksudnya kalau saya dan anda melihat mimpi, yang pertama sekali mimpi yang anda lihat, kembalikan, rujuk kepada Al-Quran. Kalau nak tahu takwilnya, ini maksudnya tuan-tuan dirahmati Allah. Kemudian rujukan yang kedua yang sudah kita sebut sebelumnya, yaitu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada tak mimpi yang kita lihat pada saat itu? Saya sebut saat itu, tak kiralah mimpi itu di waktu malam ataupun siang. Sudah kita sebutkan menurut yang rajih, kata Ibnu Sirin, bahawa laisa hunaka farqun baina ar-ru'ya fin nahar wala lailan. Jadi tak ada beza di antara mimpi siang ataupun malam. Yang menentukan mimpi itu, measure ataupun yang menjadi sendar dan tolak ukur mimpi itu betul atau tidak, ar-ra'i itu, person, orang yang bermimpi itu. Kalau dia orang yang beriman, seperti yang kita sebut sebelumnya,
bahawa mimpi siapakah yang boleh dipakai, atau ketika kita melihat mimpi, adakah mimpi yang kita lihat itu benar atau tidak, maka ini merujuk dan kembali kepada personality seseorang tersebut. Salah satunya adalah orang yang bermimpi itu, kalau dia nak tahu mimpi dia benar ataupun tidak, sehari-hari dia orang yang jujur atau tidak. Maknanya kita boleh pegang mimpi seseorang tadi kalau sifat dia salah satunya adalah orang yang jujur. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, kaidah yang pertama untuk kita merujuk dan mentakwil mimpi adalah Al-Quranul Karim. Seperti yang kita sebutkan pada minggu lepas, contohnya di dalam mimpi kita mendapati diri kita ataupun orang lain sedang mengendarai kapal ataupun bahtera di atas lautan. Maka di dalam Al-Quranul Karim ini ada takwilnya. Maknanya takwil orang yang mendapati mimpi ketika ia berada di atas lautan, menunggang ataupun mengendarai sampan dan juga bahtera, ini pertanda ataupun isyarat yang Allah tunjukkan kepadanya keselamatan dirinya, agamanya daripada sebarang keburukan, daripada sebarang perkara-perkara yang tidak baik. Kemudian asas yang kedua juga sudah kita sebutkan adalah sendarannya sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana Rasulullah pernah melihat di dalam mimpi ketika itu beliau meminum susu dalam satu bekas, dan ada baki daripada susu tersebut diberikan oleh Rasulullah kepada Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, dan Rasulullah pun ditanya tentang takwil mimpi tersebut. Maka kata Rasulullah, susu yang saya berikan, baki daripada susu yang saya berikan kepada Umar ibn al-Khattab, itu adalah pertanda bahawa Umar ini adalah seorang yang benar, seorang yang faham dan faqih terhadap ilmu agama Allah. Kemudian yang ketiga juga sudah kita sebut, sendaran dan kaedah untuk kita mentakwil Al-Quran, mentakwil mimpi adalah az-zaman, iaitu masa. Jadi kalau kita mendapati di dalam mimpi tersebut, kebetulan mimpi itu pada bulan-bulan yang disyariatkan untuk menunaikan haji, contohnya pada bulan Dzulhijjah ataupun Syawal ataupun Dzulqa'dah, maka ini ada kena mengena dengan manasik ataupun ibadah haji yang akan dilakukan oleh seseorang yang bermimpi tersebut. Kemudian yang keempat, kaidah bagi kita dapat mentakwil mimpi adalah berdasarkan nama seseorang yang kita lihat di dalam mimpi. Tak semestinya nama orang, termasuk juga nama benda, nama buah-buahan, nama sesuatu. Jadi kalau kita melihat seseorang di dalam mimpi, contohnya namanya Yasir, ini pertanda bahawa urusan yang akan didapat oleh orang yang mimpi itu mudah. Itu maksudnya. Karena Yasir maksudnya dalam bahasa Arab adalah mudah. Tapi kalau dia lihat dalam mimpi itu namanya Asir. Asir ini adalah opposite ataupun lawan daripada Yasir, susah. Maka ini boleh menjadi pertanda orang yang bermimpi ini tadi menghadapi perkara-perkara yang sukar ataupun susah. Kemudian yang kelima, apa sendaran kita agar kita boleh mentakwil mimpi tersebut? Di sini disebutkan bahawa qad tufassar ar-ru'ya bima yastaqbiluhu. Kadang mimpi ini boleh ditakwil berdasarkan apa yang dihadapi, apa yang dilihat dan didapat oleh orang yang bermimpi. Contohnya, idza istaqbalathu azuz. Ketika ia bermimpi, dia mendapati seorang tua perempuan menemui dirinya. Maknanya ada orang tua, golongan wanita menjumpai diri dia. Maka maksud daripada mimpi tersebut adalah
dunia mudbirah. Ini maknanya dunia yang pasti akan binasa sedang mengejar dia. Maknanya dia perlu berhati-hati bahwa ujian yang dia hadapi pada saat itu khususnya adalah dunia. Dan dunia ini tuan-tuan yang dirahmati Allah, seperti yang kita maklum, ia merupakan fitnah, ia merupakan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Meskipun di dunia ini ada yang halal ataupun yang haram, tetapi kedua perkara ini bukanlah tujuan. Jadi tujuan kita di dunia ini adalah untuk mengenal Allah, sehingga dengan mengenal Allah tadi kita takut dan juga menyembah Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Rasulullah mengatakan, inna likulli ummatin fitnah. Setiap umat ini ada fitnahnya. Maknanya umat-umat terdahulu pun ada fitnah. Fitnah di sini maksudnya ujian ya tuan-tuan, bukan tuduhan. Fitnah, ujian di dalam agama mereka, itu maksudnya. Jadi setiap umat, umat Nabi Saleh, umat Nabi Nuh, umat Nabi Yusuf, dan umat Nabi-Nabi sebelumnya, ada masing-masing ujiannya, kata Rasulullah. Wa fitnatu ummati, khususnya ujian yang dihadapi oleh umatku, fitnah bagi seluruh umatku, kata Rasulullah, adalah al-mal, yaitu harta benda. Ini merupakan ujian yang dihadapi oleh umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya kalau harta itu merupakan ujian, boleh jadi natijah ataupun result daripada ujian tersebut sama ada ia berhasil dan berjaya ataupun dia gagal. Ini maksud daripada ujian, tuan-tuan. Yang nak dia dapat daripada ujian itu hasil dia apa? Kebaikan atau keburukan. Jadi harta yang Allah berikan kepada makhluk ini, hasilnya menjadi baik atau tidak bagi diri seseorang tersebut. Khusus bagi lelaki, ada dalam satu hadis yang sahih Rasulullah menyebut, fitnatur rajuli fi ahlihi wa malihi wa waladihi wa jarih. Ini khusus bagi lelaki. Ujian yang dia hadapi adalah keluarganya, anak, istrinya, hartanya, termasuk juga jirannya, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tukaffiruha, maknanya umumnya ramai daripada umatku yang lelaki, sama ada ia bergelar seorang ayah ataupun seorang suami atau seorang anak, itu maksudnya. Dia akan menghadapi ujian yang 4 nih. Keluarganya, anaknya, hartanya, dan juga jirannya, kata Rasulullah. Dan di antara 4 ujian yang dihadapi oleh seseorang ini tadi, mesti ada yang dia fail, ada yang dia gagal, ada yang dia tak dapat berjaya menghadapi ujian tersebut. Contohnya, ada seorang ayah bakhil dan kedekut untuk menginfakkan sebahagian hartanya. Karena apa? Karena dia lebih mementingkan anak dan keluarganya, sehingga ia tinggalkan agama Allah. Padahal pada saat itu ia dituntut untuk membantu agama Allah, contohnya. Dan Islam pada hakikatnya ya'lu wa la yu'la. Tanpa kita tolong pun memang sudah ditolong oleh Allah. Tapi maksudnya di sini, ketika kita dituntut untuk membantu agama Allah, itu maksudnya kita membantu agama kita sendiri, membantu diri kita dan juga umat Islam yang lainnya. Jadi fitnah, ujian lelaki, ujian seseorang itu sama ada anaknya, harta dia, istrinya, keluarganya, ataupun jirannya. Tukaffiruha as-salat was-sadaqah was-siyam wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Jadi khususnya lelaki nak hapuskan kesalahan dan dosa disebabkan 4 fitnah ni tadi, kata Rasulullah. Yang pertama, banyakkan solat.
Tak ada satu pun yang maksum tuan-tuan selain daripada Rasulullah. Terutamanya manusia ini akan kita katakan kecundang. Boleh jadi dia gagal untuk mengutamakan akhiratnya disebabkan 4 fitnah ni tadi. Maka perbanyakkan solat, kata Rasulullah. Yang kedua, as-sadaqah. Banyakkan bersedekah. Ini dapat menghapus kesalahan disebabkan 4 fitnah ni tadi. Yang ketiga, berpuasa. Serta yang keempat, menyampaikan amar ma'ruf serta nahi nan mungkar. Jadi kaidah ataupun sendaran yang kelima yang dapat kita pegang untuk mentakwil mimpi, lihat apa yang datang kepada orang yang mimpi itu. Apa dan siapa yang dia jumpai di dalam mimpi tersebut. Kalau dia umpamanya berjumpa di dalam mimpi seorang tua perempuan, ini artinya adalah dunia sedang mengejar hamba tersebut. Jadi manusia ini ketika berada di dunia, tuan-tuan dirahmati Allah, ada 4 golongan. Ada golongan manusia yang dia tak nak dunia. Tetapi dunia pun tak nak dia. Ini seperti Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Yang kedua, ada golongan manusia ini yang nakkan, itu dunia nakkan dia, tapi dia tak nak dunia. Contohnya seperti Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Ada golongan yang ketiga, orang yang nakkan dunia dan dunia pun nakkan dia. Dan ada golongan yang keempat, seseorang yang nakkan dunia tapi dunia tak sudi untuk dia dapati. Ini 4 golongan. Dan tentunya ini berdasarkan hadis Rasulullah SAW, innamat dunya li arba'ati nafar. Kemudian apabila ia melihat dalam mimpi itu, dia berjumpa, contohnya seekor bugal ataupun kuda, keledai, ini bermakna mimpi tadi dapat ditakwil, orang tersebut akan melakukan perjalanan yang jauh. Karena mimpi yang ia jumpai ketika itu seekor kuda ataupun bugal ataupun keledai, ini umumnya digunakan sebagai kendaraan, khususnya dulu pada masa orang-orang Arab, termasuk juga pada masa Rasulullah SAW. Jadi saat ini kalau contohnya tuan-tuan bermimpi melihat berada di pesawat ataupun melihat pesawat ataupun bas, ini boleh jadi pertanda Anda akan melakukan perjalanan yang jauh. So ini adalah kaedah yang kelima untuk kita dapat mentakwil mimpi. Kemudian kaedah yang keenam, apa dasar dan sendaran kita sehingga kita boleh mentakwil, ya, mentafsir mimpi yang dilihat. Bahwa kaedah yang keenam ni tadi, qad tufassar ar-ru'ya min wajhi ar-ra'i wa hasba halihi asiyan kana am muti'an. Kadang mimpi ini boleh ditakwil berdasarkan air muka orang yang menceritakan mimpi kepada kita. Jadi kalau ada seseorang yang datang menyampaikan mimpi yang dia lihat, dapat ditakwil oleh orang yang ditanya tadi berdasarkan air muka orang yang bertanya itu. Adakah orang yang bertanya ni orang yang baik dan soleh, atau yang bertanya ni orang yang maksiat dan juga melakukan perkara-perkara dosa. Maknanya apabila yang bertanya tadi orang yang soleh, maka dapat dilihat daripada nur yang ada di wajahnya. Maknanya apa yang dia lihat dalam mimpi tersebut boleh jadi ditakwilkan perkara itu adalah baik. Kemudian apabila yang datang tadi bertanya orang yang maksiat, dapat dilihat oleh seseorang yang ditanya tadi bahwa yang dia lihat dalam mimpi itu adalah perkara yang buruk. Jadi yang ditanya, tuan-tuan yang dirahmati Allah,
ini akan kita sebut sebentar lagi. Tak sembarang seseorang itu boleh mentakwil mimpi. Sudah saya jelaskan pada minggu lepas. Pada saat kita mentakwil mimpi, sama ada mimpi kita sendiri ataupun mimpi orang lain, ini sama maknanya kita berfatwa, mengeluarkan fatwa di dalam hukum syarak. Apabila yang kita takwil tadi tak betul, ini sama maknanya kita melakukan sesuatu perkara yang menyalahi syarak. Sama seperti hukumnya, orang yang ditanya tentang hukum hakam agama, dia tak ada ilmu, tapi memandai-mandai, berani menyampaikan hukum di dalam agama, padahal tidak ada ilmunya. Ini haram hukumnya, tuan-tuan, karena boleh menyesatkan dirinya dan menyesatkan orang lain. Sama juga seperti mimpi. Ketika suami, istri, anak anda bertanya kepada anda, atau adik-beradik keluarga, sahabat handai, saya malam tadi mimpi inilah, apa agak-agak ya maksud ini? Kemudian kita tadi pandai-pandai, oh mimpi kamu tu nampak dah dekat dah, kamu dah nak masuk ke dalam tanah dah, dekat lagi ajal kamu, contohnya ya tuan-tuan dirahmati Allah. Jadi orang yang mentakwil mimpi ini tadi sama seperti dia menyalahgunakan agama, karena tak ada sandaran. Apa dasar kamu mengatakan bahawa mimpi saya tadi ini pertanda ajal saya dah dekat? Tak tahu, saya rasa aja macam tu. Padahal tadi kita katakan ada berapa, tuan-tuan? Ada 6 sandarannya. Ketika anda mendengar penjelasan mimpi daripada seseorang, maka anda coba tanya dia, apa dalil dan dasar anda mentakwil mimpi saya ini maksudnya? Contohnya kita melihat dalam mimpi gigi kita yang di atas patah, ataupun kaki kita terluka, atau kita berada di atas udara, ditakwil mimpi itu, maka tanya kepada orang yang menjelaskan mimpi tadi, apa dasar anda? Apa dalilnya? Apa sandarannya? Kata-kata orang tua, yang ini tak boleh pakai, tuan-tuan. Jadi kembali kepada 6 sandaran yang kita sebutkan tadi. Yang terakhir ni tadi, bahawa mimpi ini boleh jadi ditakwil berdasarkan air muka orang yang bermimpi itu. Daripada air muka dia dapat dilihat orang ni baik ataupun tidak. Contohnya, satu ketika seorang lelaki pernah mendatangi Al-Imam Ibn Sirin. Ibn Sirin merupakan at-tabi'in. Dan ketika itu lelaki tadi bertanya, "Ya Imam, wahai Imam, laqad ra'aitu fil manami ka'anni u'adzib." Saya tadi bermimpi. Dalam mimpi itu saya mendapati saya sedang azan, sedang berkumandang, maksud saya sedang melaungkan azan. Apa maksud mimpi ini wahai Imam? Kata lelaki ini tadi. Maka Ibnu As-Sirin sebelum menjelaskan takwil mimpi itu, dia perhatikan muka orang yang datang ini tadi. Dan Ibnu Sirin ini tentunya golongan ataupun kalangan daripada ulama, orang yang zahid, orang yang berilmu, orang yang wara. Tentunya ia memiliki satu di antara kelebihan yang diberi oleh Allah, seperti firasat. Bahawa di dalam Islam, tuan-tuan yang dirahmati Allah, ada namanya firasat, insting, ada feeling. Yang Nabi mengatakan, ittaqu firasatal mu'min. Jagalah insting ataupun firasat orang yang beriman, kata Rasulullah. Fa innahu yanzur binurillah. Sesungguhnya orang yang beriman ini kadang diberi oleh Allah firasat, Allah beri tahu, Allah beri ia ilmu berdasarkan nurillah. Ada bisikan ataupun sendaran dan ilmu yang Allah berikan kepada orang yang beriman. Sebab itu hati-hati kepada orang yang beriman, kepada guru-guru. Kadang-kadang kita melihat tuan-tuan guru kita, tok-tok guru kita, dia tengok orang yang bercakap tu, bukan buruk sangka, tapi dia ada firasat. Dan ini berlaku kepada para sahabat ridwanullahi anhum jami'an.
Sama juga seperti yang dimiliki oleh Ibnu Sirin, bahwa Anas bin Malik pernah meriwayatkan suatu ketika Anas ia masuk ke satu pasar. Nazara ila imra'atin. Ketika itu Anas bin Malik melihat seorang perempuan. Selesai ia berada di pasar tadi dan melihat seorang perempuan tadi, kemudian ia menjumpai Uthman bin Affan. Uthman bin Affan tidak ada di situ, tuan-tuan. Tapi Allah beri ia firasat. Apa kata Uthman bin Affan? Yadkhul ahadukum alayya wa fi ainaihi atharuz zina. Ini baru saja masuk sahabat kamu, kata Uthman kepada kawan-kawan dan sahabat yang ada di situ, seseorang yang ada kesan zina di matanya. Maka terkejut Anas. Anas menyadari apa yang disampaikan oleh Uthman ini tadi, seolah-olah Uthman tahu apa yang dilihat oleh Anas bin Malik. Maka kata Anas, awahyan ba'da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahai Uthman, adakah wahyu lagi selepas wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka kata Uthman, la, tak ada dah wahyu. Walakin burhan wa firasat. Meskipun wahyu sudah tidak wujud, kata Uthman bin Affan, tetapi ada yang namanya burhan, yaitu firasat, insting, ilmu yang Allah campakkan, yang Allah berikan khusus kepada hamba-hambanya yang beriman. Kepada hamba-hambanya yang beriman, yang kita katakan sudah sampai kepada maqam wali, termasuk juga mereka para sahabat ridwanullahi anhum jami'an. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah, Ibnu Sirin ketika ia melihat lelaki yang bertanya tadi, tentunya dia bukan melihat dengan pandangan mata yang ada di muka sahaja. Ada pandangan batinnya, ada pandangan hatinya. Sebab itu Khalid bin Ma'dan dalam tafsir At-Tabari mengatakan bahawa mata penglihatan manusia ini ada 4. 2 mata yang ada di bahagian muka untuk ia melihat perkara dunia, dan 2 lagi mata untuk dia melihat perkara-perkara akhirat. Contohnya, mata hati dia gunakan untuk merenungi, menghayati, mentadabburkan, mentafakuri ciptaan Allah, tanda-tanda kebesaran Allah. Yang dia lihat langit seluas mata dia memandang, tak ada pun satu penggantung tempat langit bergantung, pun tak ada satu pun tiang tempat langit itu bersendar, tapi boleh dia berada di atas kepalanya. Dia hayati perkara itu. Fa'tabiru ya ulil absar. Itu yang Allah katakan, ambillah pengajaran, gunakan akal. Akal ini satu daripada hidayah, tuan-tuan, untuk kita sampai mengenal Allah, untuk kita takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi Ibnu Sirin tadi melihat dengan firasat. Yang bertanya ni tadi, apabila dia lihat muka orang tersebut, apa kata Ibnu Sirin? Innaka sawfa tahuj fi baitillahi al-haram. Bahawa kamu insya-Allah, kata Ibnu Sirin, sudah dekat lagi akan menunaikan ibadah haji. Kemudian datang lelaki yang lain. Ja'ahu rajulun akhar fasa'alahu an ru'yati. Dia bertanya tentang mimpi dia. Dan dia bertanya mimpi yang sama seperti dilihat oleh orang yang pertama tadi. Apa katanya? Wahai Imam Ibnu Sirin, saya tadi melihat di dalam mimpi, saya melaungkan azan. Apa maknanya wahai Imam? Apa takwil mimpi saya ni? Sebelum Ibnu Sirin mentakwil mimpi tersebut, dia perhatikan muka orang yang bercakap tadi.
yang menyampaikan mimpi tadi. Apa kata Ibnu Sirin? Wahai orang yang bermimpi, tub ilallah, bertaubatlah kamu cepat-cepat kepada Allah. Fa innaka sarik wa tastahiq qat'u yadik. Karena kamu ini adalah seorang pencuri, dan orang yang mencuri berhak dalam hukum syariat Islam dipotong tangannya. Maka ketika Ibnu Sirin mentakwil mimpi ini tadi di hadapan orang ramai, ada ya sahabat-sahabat dan orang Islam yang ada di sekeliling Ibnu Sirin. Ta'ajjabu min dzalik. Mereka pun heran. Mereka terkejut dengan takwil yang disampaikan oleh Ibnu Sirin. Ayyu syai'in banaita hadha ta'wil? Wahai Ibnu Sirin, kata jamaah yang ada di situ, apa sandaran kamu sehingga kamu mengatakan takwil mimpi itu seperti ini? Padahal yang bertanya kepada kamu tadi dua orang lelaki, mimpi yang sama, tapi kenapa berbeza takwilnya? Apa bukti, apa dasar kamu mentakwil mimpi itu? Sehingga orang yang pertama tadi mimpi dia kamu katakan azan dalam mimpi itu pertanda dia nak menunaikan haji. Adapun orang yang kedua datang bertanya kepadamu mimpi yang sama juga, dia melihat dirinya azan dalam mimpi itu, kamu katakan cepat-cepat bertaubat. Jadi apa sandaran kamu wahai Ibnu Sirin? Maka kata Ibnu Sirin, wajadtu, aku melihat di dalam firasat, maknanya ada firasat yang Allah berikan kepadaku, kata Ibnu Sirin, melalui wajah, muka orang yang bertanya ini tadi. Jadi orang yang pertama, takwil mimpi dia tadi adalah menunaikan haji, ini maksudnya mimpi yang baik, karena saya melihat di wajahnya ada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini berdasarkan firman Allah dalam surah Al-Hajj ayat yang ke-27. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa adzin fin nasi bil hajj ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin 'amiq. Kemudian kenapa saya mentakwil mimpi orang yang kedua tadi untuk dia cepat-cepat bertaubat? Karena pada saat itu saya melihat muka dia, daripada raut muka dia terserlah hitamnya hati dan wajah dia. Sebab dia adalah ahli maksiat, kata Ibnu Sirin. Sebab itu saya katakan dia cepat-cepat bertaubat. Dan ini berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala, "Tsumma adzana muadzin ayyatuhal 'ir innakum lasarikun." Jadi dua ayat dalam surah Al-Hajj dan surah Yusuf ni tadi, kedua-dua ayat ini menyebut perkataan adzin, perkataan azan. Dan azan ini maksudnya bukan hanya azan Allahu Akbar sahaja, tapi menyeru. Seperti dalam surah Al-Hajj tadi ayat 27, Allah perintahkan Nabi Ibrahim selepas ia membina asas Ka'bah bersama dengan anaknya, Allah perintahkan wa'adzin, wahai Ibrahim, serulah manusia untuk mereka menunaikan haji. Di dalam tafsir At-Tabari, tuan-tuan, kalau anda belajar tafsir Al-Quran Al-Karim, di situ diriwayatkan bahwa Nabi Ibrahim agak sedikit pelik. Pelik di sini maksudnya dia rasa, ya Allah, bagaimana mungkin makhluk, khususnya manusia di seluruh penjuru dunia ini boleh mendengar seruan saya, sementara suara saya ini sampai di mana sangatlah batasnya boleh didengar oleh makhluk. Allah katakan wa'adzin, buat apa yang aku katakan dan aku perintahkan, kata Allah. Adzin, seru saja. Maka di dalam riwayat disebutkan bahwa Allah mudahkan bagi seluruh makhluk yang ada di muka bumi pada saat itu mendengar seruan Ibrahim. Allah mudahkan daripada makhluk yang ada di langit dan makhluk yang ada di bumi. Ini semua mukjizat yang Allah berikan. Dan kita tidak boleh
kadar dengan akal kita. Karena ini adalah sesuatu perkara yang amrun khariqun lil adah, perkara yang luar biasa yang diberi oleh Allah hanya kepada rasul-rasulnya sahaja. Dan mukjizat ini sebagai sokongan kebenaran rasul-rasul yang diutus oleh Allah tersebut. Jadi saya ulang tuan-tuan, kaidah Ibnu Sirin yang keenam ni tadi katanya, mimpi ketika melihat dirinya azan, ini ada dua maksudnya. Orang yang bermimpi azan sama ada dia adalah orang yang dekat nak menunaikan haji, atau orang yang bermimpi melihat dirinya azan, orang tersebut adalah pelaku maksiat, khususnya pencuri. Ini dasarnya tadi firman Allah surah Al-Hajj, wa adzin finnas. Begitu juga dalam surah Yusuf ayat 70, wa adzin au adzana muadzin ayyatuhal ir, wahai seluruh kafilah, innakum lasarikun, sesungguhnya kamu ini adalah semua kumpulan kamu ini, kafilah kamu ini semuanya adalah pencuri. Ini dasarnya daripada ayat Al-Quran. Maknanya tuan-tuan, takwil mimpi ini juga dapat dilihat berdasarkan air muka, berdasarkan sifat dan perilaku orang yang bermimpi tersebut. Kemudian seterusnya, apakah adab-adab bagi orang yang nak mentakwil mimpi ini? Jadi pada saat Anda nak menjelaskan mimpi, atau ketika Anda ditanya tentang satu mimpi, di dalam Islam ada adab-adabnya. Bukan sembarang kita nak menyebutkan ulasan mimpi itu. Kena raikan ya adab-adab yang telah ditetapkan dalam Islam. Yang pertama, adab yang perlu diketahui oleh orang yang nak mentafsir dan mentakwil mimpi, an yaqula idza qassa alaihi syakhsu ru'yahu khairan ra'aita. Hendaklah orang yang ditanya tadi menyampaikan kepada seseorang yang melihat mimpi tersebut, khairan ra'aita au syarran tawaqqa. Maknanya baik apa yang kamu lihat tu, atau dia sampaikan adab tadi, nampak-nampaknya perkara yang kamu lihat itu adalah sesuatu yang buruk, khususnya bagi musuh-musuh kita. Maknanya di sini orang yang nak mentakwil mimpi perlu berlapik ketika nak bercakap tu. Jangan cepat seolah-olah apa yang dia sampaikan tadi itu menghukum orang yang bermimpi tersebut. Jadi jangan cepat ya menyampaikan berita buruk, apatah lagi mengenai orang yang bermimpi itu. Karena ini boleh menyebabkan duka cita dan sedih bagi orang yang bertanya tadi. Ini adab yang pertama. Yang kedua, adabnya adalah an yu'abbiraha ala ahsan al-wujuh. Hendaklah orang yang mentakwil mimpi ini tadi mentakwilkan, menghuraikan mimpi itu dengan menggunakan ibarah, phrases ataupun ungkapan yang paling halus dan yang paling baik. Hampir sama seperti adab yang pertama tadi. Karena apa? Karena Rasulullah SAW mengatakan dalam sabdanya, ini hadis riwayat Imam Bukhari, Imam Ahmad dan Ibnu Majah. Kata Rasulullah, "Ar-ru'ya juz'un min arba'ina juz'an minan nubuwah." Mimpi ini adalah satu daripada 40 bahagian para rasul-rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi makna mimpi yang dilihat oleh orang yang beriman memang kita tak katakan hampir sama seperti wahyu, tapi kebenaran mimpi orang beriman tu dia hampir sama seperti kebenaran yang dilihat oleh para nabi-nabi di dalam mimpi mereka. Jadi ini adalah satu
perkara yang amat penting sekali untuk kita fahami dalam bab mimpi. Sebab tu kalau kita sebarang mentakwil mimpi ini, sama maknanya kita sebarang menghuraikan tentang agama Allah. Kata Rasulullah, "Wahia ala rijli ta'ir, fa idza haddatha biha waqa'at, fala tuhaddits biha illa habiban aw labiban." Bahawa mimpi ini, kata Rasulullah, dia seolah-olah berada di bawah cengkraman burung. Burung sedang memegang sesuatu perkara dengan jari, dengan cengkamannya. Maknanya, kata Rasulullah, apabila kamu menceritakan mimpi tersebut, ianya boleh terjatuh daripada genggaman burung itu. Maknanya boleh berlaku. Sebab tu jangan sebarang menceritakan mimpi kepada orang lain. Karena apa yang kita sebut, apa yang kita ceritakan mimpi itu akan mudah berlaku, kata Rasulullah. Ianya mimpi ini sama seperti sesuatu yang ada dalam cengkaman seekor burung yang sedang terbang, kata Rasulullah. Kalau anda ceritakan mimpi itu, dia akan terjatuh, akan berlaku mimpi itu. Kalau kamu nak menceritakan mimpi itu tersebut, nak ceritakan juga, pastikan kamu menceritakan mimpi itu kepada habiban aw labiban, kepada orang yang paling dekat dan yang paling kamu kasihi, atau kepada orang yang ada ilmu pengetahuan, kepada ulama. So, tuan-tuan, selepas ini jangan sembarang cerita mimpi kepada siapa saja yang anda jumpa. Kalau anda nak menceritakan mimpi pun, tengok kepada orang yang paling dekat dengan anda, yang paling anda sayang, atau yang kedua, anda ceritakan mimpi itu kepada orang yang anda tahu dia adalah orang yang alim, orang yang berilmu, orang yang memiliki knowledge. Ini sahaja yang boleh kita ceritakan mimpi tersebut. Yang ketiga, adab orang yang menjelaskan mimpi ini adalah hendaklah dia mendengar dengan baik cerita mimpi yang disampaikan kepadanya. Jadi ketika kita ditanya tentang satu mimpi, jangan ulas dulu, dengar sampai habis, dengar cerita mimpi itu sehingga jelas, barulah selepas itu kita mentakwil mimpi tersebut. Ini adab yang ketiga. Adapun adab yang keempat, an yata'anna fit ta'bir wa la yasta'jil bi. Hendaklah dia mentakwil mimpi itu bukan dalam keadaan tergesa-gesa. Jangan kalut. Jangan cepat-cepat segera mentakwil mimpi. So, perlu perlahan-lahan, tenang. Ini adalah adab yang keempat yang perlu dimiliki oleh orang yang ditanya tentang mimpi. Kemudian yang kelima, an yaktuma alaihi ru'ya. Orang yang ditanya tadi, hendaklah dia menyimpan mimpi yang diceritakan kepadanya. Sebab ini merupakan satu daripada amanah. Jadi ketika ada orang yang menyampaikan mimpi kepada anda, tuan-tuan, jadi ini tidak sebarang kita boleh ceritakan kepada orang lain. Karena ini melibatkan amanah. Apabila anda ceritakan, sama maknanya kita khianat terhadap amanah. Dan cukuplah khianat ini merupakan satu daripada tanda-tanda orang yang munafik. Kemudian yang keenam, orang yang mentakwil mimpi. Orang yang ditanya tentang mimpi ini, hendaklah menyampaikan, menghuraikan mimpi tersebut dengan uslub muhadzab, dengan uslub yang baik, dengan kata-kata yang berlapik, tidak direct sehingga menyebabkan orang yang mendengar tadi sedih ataupun berputus asa. Kemudian yang terakhir, kata Rasulullah SAW, man ra'ani fil manam. Sesiapa yang melihat aku di dalam mimpi, kata Rasulullah, fa sayarani fil yaqadhah. Au laka'annama ra'ani fil yaqadhah. Kata Rasulullah, siapa yang pernah bermimpi melihat aku,
maka seolah-olah ia telah melihatku pada waktu terjaga. Kenapa? Wala yatamathal asyaitanu bi. Karena syaitan sama sekali tidak mungkin dapat menyerupai diriku di dalam mimpi. Tentu penyebab utamanya adalah Rasulullah diutus oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai pembawa hidayah, dan makhluk yang diutus oleh Allah untuk membawa hidayah sudah tentu tidak dapat diserupai oleh makhluk yang tujuannya untuk menutup hidayah, yaitu syaitan ataupun iblis. Jadi beruntunglah tuan-tuan dirahmati Allah, barang siapa ketika dia hidup di dunia ini pernah bermimpi melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena mimpi yang dia lihat itu adalah benar, bukan daripada syaitan. Wallahu alam bissawab. Insyaallah pertemuan berikutnya kita akan teruskan nanti kepada wasiat Rasulullah, yaitu la tashrabanna al-khamar. Janganlah sekali-kali anda meminum arak, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bissawab. Kita baca kafrat al-majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna uluman wa tanfa'una fid din wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.